Au premier temps du monde, forêt obscure, loup hurlant, vivait le roi Bébrix. Bon, en fait, je fais le beau, mais je ne sais absolument pas s'il a vraiment existé. Mais l'histoire le dit, alors écoutons-la. Pour autant que je sache, il était ombrageux, un peu bougon, plein de rudesse, peu enclin au poème, et grand coureur des bois. Enfin, un ariégeois, que diable. Pourtant, ce demi-loup avait pour fille la plus belle des femmes. Elle s'appelait, dit-on, Pirène. Des yeux clairs, une bouche cerise, une voix de torrent, un rire à vous faire fondre et une chute de rein à incendier le monde. Elle avait aussi, disent les spécialistes, d'autres beaux atouts qu'elle ne cachait jamais quand elle s'en allait au bain. Or, justement, voyez à quoi tiennent les choses, hein. C'est à cet endroit-là, à cette heure divine, qu'Hercule avait choisi de baigner ses pieds nus, meurtris par le chemin. Hercule, quel animal! Enfin, pardon, un homme, hein, mais même un demi-dieu, un hybride taillé dans le roc de Corinthe, un géant, un bellâtre, quoi, enfin, vous voyez, torse d'airain, biceps d'acier, tignasse libre, bon, enfin, voilà. Un de ces types odieux, hein, à qui vous et moi, soyons francs, aimerions bien coller des baffes quand même. Bon, vous voyez le genre. Instable, le bel Hercule, voyageur, vagabond de l'amour, courant d'un job à l'autre sans jamais se fixer. Pas le gendre idéal, plutôt bad boy antique, vous voyez, jean percé, œil fatal. Ces deux-là se croisèrent, se virent et s'aimèrent, comme seuls savent le faire les amants du hasard. Eh oui. On pourrait détailler, installer le récit, tomber dans le grivois, faire dans l'érotique. Hein. Ben, au fond, à quoi bon? Aux choses de l'amour, l'imaginaire excelle, et votre esprit vagabond fera tout le travail. Mais cet hymen-là dura ce que durent les roses. Un jour, sur l'oreiller, Hercule parla boulot, expliqua en bâillant qu'il avait un contrat, qu'il fallait qu'il s'y tienne, qu'il reviendrait bientôt. Enfin, bref, quand le jour fut venu, il prit son havresac et se mit en chemin. Pirène, une enfant, pensez donc, elle rêvait de mariage, hein. Elle en eut le cœur broyé comme une figue molle. Elle trembla, hurla, pleura à gros bouillons, se roula sur le sol, appela ses copines, affirma plus jamais, puis tout de suite, s'il revient, cassa le téléphone, pleura encore, serra des dents, puis courut derrière lui sur le chemin des bois. La forêt des premiers temps. L'endroit était fréquentable par les géants, les trolls, les concasseurs de tête, mais pas par une gamine aux yeux tout pleins de larmes. Un vieux loup la flaira, alerta ses compères, et la meute affamée voulut se mettre à table. La pauvre enfant hurla au premier coup de dent, et son cri perdu monta jusqu'aux étoiles. Il frôla la grande ours, ricocha sur Orion, puis, dans sa course folle, alla jusqu'à Hercule. L'histoire ne dit pas où était le larron, mais le cri de sa belle lui glaça tout le cœur. Ah, ce fut alors la course folle, des ailes à ses pieds, ses grands bras écartant les arbres et les roches. Mais les loups sont rapides quand ils sont affamés. Hercule revint trop tard, et Pirène était morte. Le cri du demi-dieu fut un coup de tonnerre, ce fut la nuit sur terre quand il était midi. Mais Pirène était morte. Il sanglota, caressa son visage, lui chuchota son nom, lui promit 1000 choses. Mais Pirène était morte.
Alors le demi-dieu, visage ravagé, coucha dans une grotte la femme qu'il aimait. Puis rassemblant ses forces, il arracha un roc pour en boucher l'entrée, puis 2, puis 10, puis 1000. Et d'une mer à l'autre, encombrant l'horizon de roches et de terre, il bâtit pour Pyrène le plus beau des tombeaux. Ses pleurs irriguèrent les pentes ravagées, donnant lacs et rivières, faisant naître la vie. Le temps est passé sur ce drame. Hercule s'en est allé dans la mémoire humaine rejoindre ses collègues au sommet de l'Olympe. Mais nous, marcheurs tranquilles, randonneurs du dimanche, pyrénéistes heureux qui caressons des yeux les crêtes immortelles, souvenons-nous que ce qui fait les monts, les rocs, les forêts, les mousses, les lacs, les fleurs, tout est d'une mer à l'autre. Tout ça est un tombeau. Et s'il porte le nom de la belle Pyrène, c'est pour se souvenir qu'on meurt aussi d'amour.